football belai kheno naithothok choli tongo. Bol selaimungni bisingtwi belai kheno aguk laikha, goal wngliya. Kebono jodi man obhiman obhijog tongkha hwnkhe, borokhe janokdi, chwngbo committee o janoknai, mane kuno rokom jodi obhijog tongkha hwnkhe, abo janokdi ta. Khela painani swkangno janok tondi, abo jotono bagwi wngkha. Sir, referee sabo sa? Norok duijon nai. Acha, ang kaisa Single line. ঠিক আছে, ঠিক আছে। Sinti Singram Sinti Klai. Mo to Purbo Rajnagar, Purbo Rajnagar. O football o twi. Tini to oro jaga o kaisa football tournament hinwi songchajak kha, aboni bagwi sir nwng kaisa kainwi kok kisa saida khwnari mano. Naidi, belai no khub mo hai top swkang wngna tongmani. Chwng nukha asole amchai amchai para para. Tini chini sikla jubok rok, chini sikli rok. Onek borok kiri tongmung haino kwlaijak chwng. Chini dopha, chini dophano bui bibhinno bhabe sorojontro khaiwi tini chini sikla cherai cherai rok kintu ekta drugs aborokno twi bibhinno elaka rok wng tongkha. Kintu abo mohai football to ekta borokni kintu chini sikla rok ekta anondo phaio ba ekta bhobishyot tongo khelani maidhyome tongo. Aboni bagwi kintu chwng tini no je chini YTF rok jebhabe oro uduta khaiwi chini Tulasiko school ni nokhla o yango ang khwnama yang 10ta VC ni village committee ni oro tournament wngnai. Mo wngkha khe chini Basaibari sub zone ni kwlaijak. Basaibari to 23ta gaon sobha. Aro bi oro Tulasiko je school nokhla wngkha khe 10ta VC ni tournament wngnai. Mo belai nangkukmani chini oro ni chini sikla chini YTF ni takhuk songno sikla no ang sanai. Moi udukta belai no kaham norok naharmani. Motom swkang na tongmani, tobo wngkha, chwng twrwk twrwk o phekjak manwi hoite rok, chini sikla rokno khela dula o, kubulwi tonwi, o je tongmung hamya tei chwng mukto khai manani. Tai aboni bagwi no tini oro khela, belai no kaham, belai no borok kwbangma school math o kwbangma borok achukjak, tini belai naithok wngnai tini first chenglaikha chini Twisingram ADC village bai Purbo Rajnagar ADC village. Hingke sir ni sinimung khai? Ang wngkha Khowai zonal ni vice chairman Khogesh Debbarma. Hambai.